umay kayo, nagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tayo agkanta, idanggay tay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Iti dati na Santo na Misa, iraman tayo pa nga ikararagan, ti special intention, the Mr. and Mrs. Gordon and Louise Bernadette Bruce, pagyaman ni Emilia Aylar, special intention ni Vincent Aylar, pagyaman ni Filomena Yago, kastamot ni Ana Marie Faraon ken ti pamilyana. Kakabsat ti Diyos kayat na adanunan na tayo, iti puso tayo, babaan dagiti sa una, kayat na nga imula tinasaya at amensahe iti puso ti tunggal maysa kada tayo. No dadduma ti panangawat tayo nakapsot, no dadduma ti panangawat tayo iti mensahe na narabaw, saan tayo amabiyag. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana ken agyaman tayo iti daytoy agrasya na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na
ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukpa banda ka, daydaya wendaka, agyaman kamken ka, gapuiti na indaklan, nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo miya, Hesu Kristo, bugbugtong nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbason ti lobong, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbason ti lobong, awatem kadaytoy ararawin. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksiga o ako, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo ti pudno nga insurom kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida iti dalan mo. Ipaay mo kadi, tadagiti na ikameng iti na Kristiyanwan a pammati, laksiden dati amin a maibusor iti pammati da, ket ti mayataday ti annuruten da. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, mayarig ti saok ti tudo ken yebe nga agtinag manipud langit. Ket sibugan na ti daga, pagtuben na dagiti mula, mangtedda ti bukel a bin-i, ken taraon, kastan tumet, dagiti sao ngay balikas ko. Aramiden dantong aramiden,
dagiti plano, tungpalen danto dagiti amin anang ibaonak. Ti sao ti Apo. Agbunga ti bukel ngagdiso tinadameg adaga. Agtubo ti bukel ngagdisut tinadameg adaga. Sarungkaram ti daga ket mangyeg ka ti tudo. Ket pagbalinema na dameg ken nabaknang napno ti danong dagiti karayan mo. Ket pagbungaen danto ti daga kastoy ti panangtaripatom ken kuana. Agbunga ti bukel ngagdisut tinadameg adaga. Danumam dagiti narado atalon ket padamigem ti daga arbisam tapno lumukneng ket padakkilem dagiti mula. Agbunga ti bukel ngagdisut tinadameg adaga. Adu nga apit ti ipaay ti kinaimbag mo, iti sa dinuman napapanam, adu a bendisyon ti ted mo, napno dagiti pagpaaraban, dagiti nalukmeg nga animal, adda agrag-o kadagiti bakras iturod. Agbunga ti bukel ngagdisut tinadameg adaga. Nasaknapan ti karnero dagiti pagpasturan, nakumutan ti trigo dagiti tantanap, agkakanta ken agdiderida asiraragsak. Agbunga ti bukel ngagdisut tinadameg adaga. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ibilang ko at isagabaen tayo iti daytoy agdamaabiyag, saan na maipada iti gloria a maiparangarang to kada tayo. Sigagagar ti amin na parswa nga gururay iti pangiparangarang ti Dios kadagiti ta na ituding agbukawan kabukbukudan da pagayatan. Kasta ti pagayatan ti Dios ang nagmanaganda. Nupay kasta, ada daytoy anamnama. Adan to aldaw amawayawayaan metlaing ti amin na paraswa, iti nakatagabuanda a panagrupsa. Ket mairanod danto iti nagloryan a panakawayawaya dagiti anak ti Dios. Tamo tayo ngagpapanita agas asog tirigat ti amin a naparaswa, akas iti naparigat ti agpasikal. Ngem saan laeng at ti amin a naparaswa, uray da tayo nga daan iti espiritu kas umuna asagot ti Dios. Agasog tayo met iti uneg tayo bayat ti panaguray tayo, iti mamagbalin kada tayo ti Dios nga anak na, ken iti panangwayawaya na, iti entero a kinatao tayo. Ti sao ti Apo. Sa pulembay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin lumaitetuken ka, Alleluia. Ti Apo at ako kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Pimanaw ni Jesus iti balay, ket napan nagtugaw iti igid ti danaw tapno mangisuro. Gapo ta aduunay ti tao nga immaribongbong kenkwana, limugan iti bilog sa nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti takdang. Inaramat na dagiti pangarig iti panangisursuro na kadakwada iti adu abanag. Kinunana adda may sa atao anapan nagpurwak iti bukel. Ket idagi purpurwak nagdiso ti sumagmamano a bukel iti igid ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayab. Adda met sumagmamano a bukel a nagdiso iti kabatuan abasit laeng ti dagana. Gaputan narabaw ti daga na biit a nagtubo dagiti bukel.
Idi makatangkaya ganti init, nalaylay dagiti apagtubo amula, ket nagango da adagos, agsipod tadiunay nakauneg dagiti ramutda. Nagdisumat ti sumagmamano abukel iti ayan dagiti siitan amula, adim makkel, ken nang lippes kadakwada. Ngem nagdiso ti dadduma abukel iti nadameg adaga, ket nagdawada. Adda nagdawa iti sangagasot, adda met innam apulo, ket adda pay 30. Inggibos ni Jesus, dumngeg nga rod ti si asino man nga addaan pan nakaawat, na pandagiti adalan ken Jesus. Ket sinaludsod da, apay nga aramatem dagiti pangarig no agsao ka kadagiti tattao. Simmong bat ni Jesus, naited kada kayo ti pannakaammo kadagiti palimed ti pagarian ti langit, ngem kadakwada saan. Tati addaan maikkantupay iti adado tapno agsubsubraan. Ngem ti awanan uray pay ti basit nga adda kenkwana maikkatupay. Daytoy ti gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsauak kadakwada. Takumit kita da, ngem di da makailasin. Agdengdengeg da, ngem di da makangeg wenno makaawat. Iti kasta matungpal ti padto ni Isayas maipapan kadakwada. Dengeg kay tula dengeg, ngem di kay makaawat. Kita kay tula akita, ngem di kay makailasin. Agsipod tanatangken ti ulo dagitoy atattao, sinulatanda dagiti lapayagda, ket inkedemda dagiti matada. Amangan no makakita ken makangegda, ket makaawat da, ket amangan no agsublida kanyak, kuna ti Diyos, ken paimbagek ida. Ngem nagasat kayo, ta makakita dagiti matayo, ken makangeg dagiti lapayagyo. Laglagi penyo nga ado a propeta, ken dadduma pay atattao ti Diyos, tinagtarigagay a kumita kadagiti makitayo, ngem di da nakita. Ken dumngeg kadagiti manggegyo, ngem di da nangeg. Denggen nyo nga rot ti kaipapanan ti pangarig maipapanti agmulmula. Dagiti dumngeg iti sao, maipapanti pangarig dagiti ngem di da naawatan. Mayarig ti bukel anagdiso iti igid ti dalan. Umay ti managdakdakes ket rabsuten na tinaimula kadakwada. Ti bukel anagdiso iti kabatuan iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat ti mensahe. Apaman amangegda, ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada ket saan da nga agbayag. Isot gapuna a maupay da adagos no dumteng ti rigrigat ken pannakaidadanes gapo iti sao. Ti bukel anagdiso iti kasiitan iladawan na dagiti nakangeg ti sao. Ngem dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag ken panagagom ti kinabaknang lippesen dati sao ket dida agbunga. Ti bukel anaimula iti nadameg adaga iladawan na dagiti dumngeg ken makaawat iti sao ket agbunga da. Adda agbunga ti sangagasot, adda makainnem apulo, ket adda pay makatallopulo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Naimbaga rabi itayo amin Apo. Nabagyo kay sama. Good evening. Panagraraop. Ado dagitay nagmayat ko mate agtalon tata. Tahan unay na pigsa ti danom. Kalaingan na ti angin. Ngam adumo dagitay hangan nakasagana ti bunubun na babasit pay. Tano sinapam mo, taawam mo ti bagyo na, El Nino kunada mo ay kumakset mo laang niya. Kapanagraraop, hindi na minsan nagawid ak. Ada di uncle ko ken kapidwak, apan dagberbirok ti agraop. Tanasik kakanun ta bunubon, awam mo ti mayat nga pan agraopan, gapo day ta, di mo no tupad day jawon no kalahi. Gapo day ta kalahi. Gakuna mo dagita nga kalahi, ala mayat mo awanen ti mayat nga umaway, iso nga panday pakpakadakin ni kapitan nga, apo kapitan, mabaling nga bumulod kang basit. Wan ko naman ni kasi na sikkan ta bunubon. Kinagrigat at talaga, nasikkan, anyang orti mabalin mo nga, hamo mo mabalin nga apan ibunubon, masapol nga maitugkal, mairap.
Tupad, uso mo data tupad, iso nga awan maawis. Kunana di Facebook, no maawat akla ang titupad kunana. Dalusak amin, agraman ngiwat, dagiti chismosa. Kunak mo di panunot ko. Ala, sigurado ang sigurado ang kabailam baka may sakan tong agdalusen no dalusam amin dagiti chismosa at na may sa nga barangay nga dagiti agtutupad. Nagaapa da, ya mo no yat apa yat pagapaanda. Gasa mo alas 3 kad na nakakayon, di may samot, apo, idi agawid da sa nga bakroy nga masitas tinaurnong na, andya mo pa, no dito na pan nagdalos, uno na pan nagakas ti masitas. Panagrarae, panagmumula. Uray da kami, dimakkel kami nga talagang managrarae. No addahang nga malpas ti Sabado, ti kaskas tami da kami estudyante, mapami ituloy, ti malum ti Domingo. After lunch, di gila hami nga maitor. At dada kita makaitor nga agparaop ti Domingo nga naalas kanyami. After lunch, mapami ituloy. Kadepende mo di pagraupan. At dada kita agparaop nga nagparabor, nagwadwad di meriendam, at dantumat di meriendayo, kaupat kayo ka Skyflex, sagagay sa di may nga Skyflex, sagay sakay ijay, biskwit na ti kaimot na, awampay danom na, at dantumat dati agparaop nga no sumipngeten, ano oras nan, uray nalpas no saan, siyempre oras nalpas at damo dati agparaop nga, iibos yun, di bunubo. Dahil ka gurgura mi nga pagraupan dahil ada apay ka no nasiglat kay agparaop na siglat kami mga rumaraop kunami dagasam tagraop kami joy amianan ti banay nga daya ti kabaritan manong nga oras nga pag naan mi nga agawid kasumipngeten di yakin ko ka amumin nga kasi ti ugali na nagado di bunubon sumipngeten di nakamula nga pag reterwenan kadagiti kakadwa kaputa taltalo kami duwa da ay kinasirib da mga anya ti kastadan ay kaipayat min aji bunubon nga ilumlom apay nga kastayo ko na kino na nya nagan agpukkaw ti pannaulan ko na amo ti pannaol ay tay para sumipnget nga kuan kenang runa ji pagnaan mi ka linggi ko nami day ngay kalasugan ti danom kaado alyat jay nagado ti kulalanti ji ayan ti naganan di ni ayan ti kawayan keting kastada dagi kakadwak inlum-lulum da adi jay. Bunubon ka pisi kaket tinalalaingan kinusumip nga nagaddayo. Adamo saor nga agparaep, adamo na sa saor nga agraep, iso nga tabla-tabla laeng. Ngam pa nagmumula. Datayo hantay ma-accept ay hantay ma-deny nga datayo nga iti ayan tayo. Adda panawon ti apit, adda panawon ti mula. Uray nga tan nagbasa ka. Jiri nam no dimmakkel ka ti taltalon, agmulmula kan tulata. Itaan nyo dagiti Pilipino nga mapanid kan Canada kada Amerika no nalpas ti winteran agpipin na sikat apaw mayaten dagiti mulak kuno na di garden di likod ti balbalay da no adda garden na nga napintas Pilipino daytan ada amo da pa nga idulin ti marunggay uray winter irordan to kasi ay narwam di puso tayo hantay nga itulok dagita da kakabsat tayo dita isuda ti kalalaigan nga agmula kompleto ija liklikodan da tanarwam tayo dimakdakkel tayo nga agmulmula. Dimakdakkel tayo nga ammo tayo ti agmula di nga ruti pangabakan tayo nga Pilipino. Nang runa dati probinsya. Sadot kalaengan numatay katibisin. Nagado nga mabalin nga mulaan, may remedyo tayo pa masitera kada ibitin tayo pa iti agmula, sadot kalaengan numatay katibisin. Nagtatakaw katigulay, sadot ka, apay nga di ka nga agmula niya. Sadot laengan mantay katibisin sobra kinasadot na gado nga matakaw arabong yang mo pay no dagitay managsida ti rabong la padak mo kung pa nagmumula sa balimot da di sitwasyon da nga agmula ija Jerusalem diyan niya po Isus hanga kaslakan niya tayo nagmayat kanya tayo aradwom sagadam gulisam ikabil mo jibukal adapay magatang nga pagmulat atan nga krrrrt kung kunana ka magabgaburan nga dagosen datayo idi kejedapan mo ti mangi anyon sama ang mukas jay itinag mo jedapan mo ti kasla automatic nga mang diya ka mo hanyo mauawatan dati kung kuna iso mang gabgabor tanan mo gaburan ay kakalapati kada bilitsina kada kwaa ngam kanya daan niya di kunana ali purwak
Apay nga tanga alipurwak sa baligayam kanyada. Iwara-wara awang garot tambak da. You know tembek in English, tembek? Handa nga awan tambak da nalawa nga pag semi-desierto panaraten nga ron. Ipurwak da sadan to aradwen di jay to magaburan ison ton tinasayaat hanna mo mabalin nga aradwen di igit ti dalan hanna mo mabalin nga aradwen di ayon ti kasiitan. Iso nga di bukal nga mapan ijayen kasjaynan kanento biliten wenno di kasiitan agtubo ngem na daras nga matay malaylay mo lang ngam di agyan iji nasayat nga daga isu magaburan ano sayat isu ti agbunga ti pinulpulok di ti pangarig ni Apo Isus sabali kanya tayo tapno nalawag di panunot tayo ngam nakit kitaan tayo ti nagfokusan na idi explain ni Apo Isus idi inlawlawag na ti kaipapananday ti nga pangarig imbaga na jibukal isu ti sao ti Diyos nga agdisso iti tunggal puso ti tao. Adda bukal nga agdisso iti nadameg agbunga sao ni Apo Dios agbunga adda agdisso ti kasiitan kunana wenno manggegda di sao ni Apo Dios naragsak da ngem ti pakarikutan da malaylay nga dagos di sao ti anya ti pakarikutan da ditoy lubong agagom agpartortisan ni kwa makiriri, makiapa, isugayam nga te kunatayo nga, haan nga amin nga dumdumngag ti sao ni Apo Dios agbungbunga ijay aramid na. Haan ko nga sao dati asao ni Apo Isos niya, idi inye-explain na dati kayat na nga saun ti, inyat inye-explain na dati kayat nga saun ti Ebanghelyo tayo, di pa nagpurwak, at dagayam dagiti mangdengag ti sao ni Apo Dios. Ngamahaan nga agbunga apaya malaylay inya manglaylay kinaagom malipatam ti agayat no dakara kaapapam nga kaarubam gaputi tambak malipatam ti agayat no adda ka innagom mo nga kabsat mo gapula ay amuyo di ayan mi nasisiglat ti tattao amuyo ti pasusop amuyo ti pasusop ti pagpadanom may ikulukulam mi daga ikan mi guma, iso ti pakunutan mi ti inagana ikan mi ti guma, iso ti pakunutan mi ti makina. Kinaganas ko man, no si ka, pasusop ka, iyay pa'y lakon di tambak mo tambak ko madayta niya, ito'y pwede pang pasusupa ay pang ipakulukulam. Pagkakatawaan mi nga kada ading ko, iyay pa'y ti makulukulan. After how many years, ne, di pasusop, imalis mo't iji ayan ti. Kukuanan, di tambak na ipalaod na. Ito kita agom nga kunami ka, apokat katawaam, apa iba, nang mula di may nga tambakan. Kada di kong kunana, no tilubong tayo, uray dumdumngag kagayam di sa uni Apo Diyos, no sobra ti attachment mo kadagiti na inlubungan abam, haan nga agbungbunga, siguro te ko na kanya tayo nga haan nga gapo tay may ka nagparinto mga makinisa nagbungan di sa uni Apo Dios king ka nga muray no nagparinto man ka no ti pakarikutam kala sansani kwa agag-agog makiap-apat ti sani kwa kasano nga rod nga agayat ka kasano nga rod nga agbunga dayta nagdisot sa uni Apo Diyos dita posom, mayat pa ilaang mo't no, dakad to mo, nagtisimba na ko, Apo, pakawanan na ko, Apo, basol ka. Rimwar ka basol yun, hawa mo, basol mo. Si kamo tagpabasulan, ngagbungbunga, nadatang-tangsit. Amuyo ti kinatangsit, may sanga kasla siit nga mang tudtudok. Lako man rin mula niya, no, agtubo, kada siit nga mang tudtudok, nalakamatay. Kasi jay magkaslati kinatangsit ko iso ti mang tudtudok jay agtubo nga bukal iti puso tayo tapno malipatan tayo pagbunga anya nga minti bunga ti sao ti Dios ayat panagserbi kinapakumbaba ikarkarigatan ti agbiag anadalos dagita ti bunga ti sao ni Apo Dios iti puso ti tao kasaludsuden tayo apay talaga nga tamot nga kwa dahiti man ti saludsudet adda ka di talaga nga puso nga uray nasaya at abukol di maimula ka haan nga pulos nga mangri na
Adda nga takas jay nga talaga nga daytay haan mo mabalin nga mulaan tinasayaat. Anya lang ang kinaagom mo, anya lang ang kinagamrod mo, anya lang ang awam mo nga taan. Mabalin siguro nga agtubo basit ngam nalaka mapukaw. Ngam salsalod sudak apay adda nga tatao, pakabirukan nga tatitao nga haan nga pulos nga umawat iti sa uni Apo Dios. Wenno no umawat man, awan pulos bunga na daytoy nga inggit tangsit, inggit agom, sobra akin na paramag. Dati awam man lati ayat nga marinam kanya na. Awam mo nga tanan, di mo pa'y no adda. Ngam no baliktaden tayo di sitwasyon kakabsat la ipantayo di bagbagi tayo. Datayo tinagmulaan. Datayo tinagmulaan. Baliktaden tayo mat. Padasen tayo nga kutkuten. No sa tayo mat kumati agmula. Nakaturog kay san. Si kapadasem ti agaramid tinasayaat. Kanudad duma di mo nagsakit no daytay ikarkarigatam ti tumulong, ikarkarigatam ti agaramid tinasayaat ka. Addang tupay laeng gayam maditi panangawat na di kinaimbag mo. Di gayam sakripisyo nga ikarkarigatam nga lipatem pa di para bagimon para kanya dalaan ko. Addang tupay la haam mo mapagustuhan. Addang tupay la hanga mga yatking ka. Di man nagsakit no kas dyan. Kala ko man kumarem. Apo, out of asi kumamod. Kumare, ne, lo, hawanon, matayay, inangkon, pautangan na kun asi, kanto ti umuna nga ikak, into no agsuldo. Ay, wun, gapumati as-asim, wun kumare. Datoy nga, para kung ako madyiubing nga, unaengkan. Ay, apaw, 20 years, hindi di magbayadaan. Kanlangan si kangay ti maliputan, mo iti sao nga maliputan. Yati nga ikarkarigatam ti agbayag nga nasaya at ngam adda mo gayam Madina. On the part of the DJ sower ada niya. Jay parte di agmulmula ti bukal tanudad duma ala ikarkarigatam kala ko man nagadup pa kaupayan. Ikarkarigatam ti agpabasa saya atem. Hamagayam agbasa. Hanga nagsakit ko mamot king ka nga nang tulong. Gaputag kasapulan ka tinulungam, nay, hindi makaangat. So, number 1 nga mga italtal magkingkan. Angat nga nagsakit dahi jay. On the part of the sower, ani jay, yagi mulmula. Nga dahi ko ala, gaputi as-asim, ikarigatan pa nga tulungan, ala, barbari. Into no naala na jay kaya, nay, ngam dayati nagdumaan tayo ngamin nga tao kini Apo Dios. Ni Apo Dios no iablat na di sa una, no ited na di ayat na, ited na di tulong na, uray ha nga response dagiti tattao na haan nga maepektaran di kina Dios na. Ituloy na lat ti agmula. Datayo nga tattao gamino daduma makari na tayo ti sakit nang runa no ited mo amin pagkatapos awam mo gayam ti bunga na kanyata. Daya makari na tayo ti sakit, ngam anya ti karit na kada tayo kakabsat. Tuladen tayo ti Diyos, agimula tayo lahat na tinasayaat. Ore tangtang si tandak, Father, ituloy mo lahat na ti agserbi kanya daan na sayaat. Nagsakit mo no daduma, tadagitay pa mo ipangpangrunam, isudan to mo, manglamot king ka, tao versus Diyos na minday jay. To idealistic mo data, Father, nga hang kalaki masaktanan, di kalaki bumalisin. Haman ang natural ajiri na. Ngam ti karit na di jagi purpurwak, no nagipurwak ka, anyaman apuso di mangawat di serbisyom. Anyaman nga ri na di mangawat di serbisyom. Haam mo a problema da jay, kas di tingin baga ni Apo, kas lakayat ni Apo Diyos. Haam mo nga problema no kas ano panangawat na ti concern mo no kas ano ka nga agmulmula agtubo man kinhaan ti mission mo agimula nasayaat agimula iti kinaimbag agimula iti napudpudno nga pakakitaan pagtuladan dagiti tattao
Mauma akon father, balbalyan ti imula mo, bomban ti imula. Hantay mo nga kasjay, nga nauma ka bomban ti imula mo. Madimat, mga kasjay. Nga di kung kunana dito, tapno, in order to be happy, tapno hantayo nga maapektaran launay, ma-stress launay, marigatan launay, nagimulmulo ka ti ayat, imulam man, anya man di puso nga nangawat, tao nga nangawat, pamilyang mangkinhaan, anya di jay hangka nga paapektaran di panangawat da. Wen masaktan ka no makitkitam nga madi. Ngem tapno less stress kunatayo. In Ilocano, awang bibiyang ko kunam. Inted mon makaamuda nga mangawaten. Tapnohaan mo nga problema. Tano da dumagaming ka wen anag sakit. Yada nga pinagpatanor mo pagbalinam nga nasayaat into no makaadalan makalungaw ti biyagan, makapantikayat na, nay, ay sumat ti number 1 nga mangirom kanya mo. Haan, tapno less stress, tapno agbalin tayo latangan na pudno, haan tayo nga mapektaran, anya man jay, response jay nagimulaan tayo, takas jay ni Apo Diyos. Ngam tayo kunatayo, at damot la koneksyon na rin jay. No nalaing ni Apo Diyos nga nagmula tinasayaat, haang kamo mabalin nga agmula nga nasaya at no haan nga agbungbunga di daking ka. Iso nga ti adda karbangan nga agmula nasaya at day tayo nagtubo di jay sa une Apo Dios kanya na. Agkakaawatan tayo haan. Oh! Naihaan sa. Yeah. Iso nga sa kala makamula nga nasaya at no kaya na nga sa uwan nagbunga aking ka di jay imula ni Apo Dios haan. Tanuha nga nagbunga amok at imulam. La, di kita. Kadaka no, ada nakita mga tao, ipadamag mo, jibiyag, dagit akin bibiyag, inya bibiyang mo. Amom ni kwa na, di jati kabukbutang. Para kanya tala da ito'y, isos apaw, amomon na niya, tipapanan na da yan. Jadi ko na, no, saka lang makamula, no, nasaya at jay bunga, di jay imula na king ka. Kagaputan nasaya at agbong bunga king ka, tapno may mayat di pa nagserbim, haang ka maapektaran no anya ti panangawat na agmula kalata. Tano ekspektarem nga agsubli, ekspektarem nga sungbatan na, ekspektarem nga isubli, ay agkurtret taro pamawan ti maalam atake. Pumpunang kanton bigat. Kokosi kog sakripisyo, Father, di na mo sumurot. Kabantanan da kaya. Apa, karigrigat ngamin, bantanan. Tarit, kakabsat, nagmula ni Apo Jesus ti bukel, no nasayaat, agmula ka mo, anyaman ti response da, ituloy mo. Haang ka nga maumang agserbi, haang ka maumang agayat, haang ka maapektaran, ijisong batta. Ituloy mo lata ti agmula. Di mo amo ano, kasanun to ti apit na, no hanto nga si ka mangapit, baka kapututam to. No hamo ekspektaran di bunga na, baka agsublin to. Dakdakkel to pay, baka kinaban to pay. Ngam hanga di tigol tayo. Hanga tigol tayo kaya agapit. Tibay gol tayo laang tuladan tayo laang isuna, agmulmula. Makaamon to ison. No nagmula ka di, ison to mang titibingay mo, daabang mo. Ngam naawan imulam, nyangay ti abang mo, magtawan apolos. La, di ti karit na kakabsat, agmula, awaten nga nasaya ti bunga, agmula iti nasayaat. Yay abang tayo, gitangdan tayo nga nagmula makamunton isuna. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Iti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin at tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Nayanak sa nanaparso, Diyos sa kasmet lang iti ama, kay gapuken kuana na arami dagiti amin ngada. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog nga nagapot sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti Tiyan Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylansay ti krus, gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket nga tanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan nagtinasantuan na surat.
Inmulit sa dilangit, keso tutugaw, ti makanawan, ti ama. Umay tumanay na sumbat, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtawd iti amakin iti anak, ket rupaban ken dadayawen, amay timpuyog iti amakin iti anak. Ken nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met Iglesia way maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag, ti lubong nga masakbayan. Agbungan to ti ado, ti bukel amatnag, iti nasaya at adaga, kakabsat itanga aldaw, ti panaglalanglang tayo, iti lamisaan ti apo, idatagtay ken kuana dagiti kasapulan tayo, tapno nasamsamay, iti panagtrabaho tayo, iti pagarian ti Diyos, iti baet tayo, ket iti tonggal panggep ko na tayo, apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Apo denggem dagiti kararag ti tattao. Apo a Diyos, idawdawatan mi tinasaya at salunat ni Santo Papa Francisco. Ni Apo Marlo nga Obispo mi, ken papadi, tapnonan anay ti pisikal ken na espirituan a pigsada, ang mga wit iti nakaayabanda a panagserbi, dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Managayat a Diyos, idawdawatan mi ti pagilyan mi, agtitinulong kumareg ti mangidadaulo kada kami iti lokal ken nasyonal. Tapno mapaduras ti ekonomiya, mapagkaykay sa tigimong ken mataginayon dagiti nasaya at akanawidan ti pagilyan mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Manangaasi nga ama, idawdawatan mi dagiti agsagsagaba a kameng tigimong mi. Nangruna kadagiti masaksakit ken awanan gaway. Sa gigidem tirik na dagiti tattaom amang ted kadakwada iti liwliwa. Tapno maamiris da ti panlaka itabunuda, iti makaisalakan nga inaramid mo, iti sangkatauan. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Manakabalin a Diyos, idawdawatan mi dagiti amin nga agad-adal ditoy lugar mi. Agserbi kuma ti adalda iti idadakkelda ken panagturasda, kas Kristiyano as itatallugod nga agserbi ken ka, ken iti padada a tao, dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Agnanayon na Diyos, idawdawatan mi dagiti siminan a kakabsat mi. Iturong kuma ti kaasim ti panakairanod dan ken ka, ken dagiti sa santos mo, iti nailangitan a pagariam. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dawaten mi kan kaapo, apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Diyos nga amami adtoy ti dawat dagiti anak mo, patgam kadi dagiti dawat mi nga agpaay met laeng ti pakaidaydayawan tinagan mo, ken pan nakapasanto dagiti amin na tattao, gapu met laeng ken Kristo nga apo mi. Amin, o Apo, nga insagot mo, na may kenrigat, when amin ko, umay ko inanon, ken ka Diyos ko, kas
pagyaman ko tinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat minanubuhat aton, sabay kumatanda nga igaryan, nga umawat ibagigen daram. Bunga ti bannog eling etmi, idatun mit altar anapnuan sudi, amin aragsak lading itmi, ikay sa miken ka, O Diyos nga apumi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagiti Rita imam ket may paay pakaiday-dayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo talyawem kadagitoy daton ti agdawdawat nga iglesyam ket ipaay mo a madegdegan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy nga Eukaristya gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ket Itag-ayo dagita puspusoyo. at dadan as itatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso babaen ti na ipapatay ken panagungar inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw ada kami nga adda idi iti ikot ti basol ken iti sangol ni patay. Inkabil na kami iti saad a nagloryaan, ket isot gapunan amanagan kami anapili a kapututan, kinapadi anaarian, nasyon anasantuan, ken ili at inagikwam. Ket kalpasan ti panagayab mo kada kami manipod iti kasipngetan, iyallatiw na kami iti lawag mo a nakakaskas daaw, tapno iti amin adiso ibunan nagmi, dagiti inaramid mo a naindaklan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagat, napno dayti papaidaydayawam. Hosana iti kangatwan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo kinin ka panagungar, inakam insalakan, sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kat agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakammet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti daket. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon. Na rin tuwag sarday. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta ko mamet Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Kordero ti Diyos, hamaykat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, hamaykat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, hamaykat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararwa. Dumangadaken ka Apo, ketiyem kasku tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakidalek tuy aso ko, tumangadak ken ka Apo, ketiyem kasku tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakidalek tuy aso ko, garudo Diyos apuken ka, tinagdawaten daytoy adipen mo wala, inggakat ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agdalinay rabukon mo laeng, garudo Diyos apuken ka, tinagdawaten daytoy adipen mo wala, inggakat ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agdalinay rabukon mo laeng. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, tada kami nga imawat kadag iti nasantuan na parabor mo, gapo iti masansan na panangaw-awat mi kadakwada, umadado kumamet ti ibungada ama ipaay ti pannakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Naimbag Diyos. arabi tayo amin Apo. Agyaman tay ken nagragsak tay, di amin na marabor na, biag na ken inden na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkaygay sa tisidong na.